Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne nemai hebaikeu zie 10 tingkum kum 2023, hegî mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. North East Assam State benai Nagaland State gu border Charaideo Kanu Chai Bagan ge ze nzimai tingnai mipui ge kakeleube ze pat de lei ze kacheu de lei. Zai chige kakeleube patbe ze Nagaland State gene mina hangna wangbe peu benai chi Assam State Charaideo Kanu Chai Bagan ge hetâtew ze bambe peu labour kena kakge ze kakeleube ze pat de lei ze kacheu de lei. Zai chige keleu ze penui hesam tu gai lube chang dadege Nagaland State gene wangbe peu kena ze tat dai di kau de lei ze sa lei. Kane lesu penai helat wang dai dadege penai ba ge ze gimi pa lu ze wang ze chige labour kena hetâtew ze bambe peu du ze kap pei de lei ze cheu zai chige penai du gimi kap kai lu ze chi Nagaland State gene wangbe peu mina hangna ze pak ti de lei ze kacheu de lei. Zai chige kakeleube patbe ze tingmuî nchat teset pi hum gi ge kakeleube ze pat de lei ze kacheu de lei. Zai chige kakeleube ze pat ze chige mina hangna chige labour kena peireige Nagaland State gene wangbe peu kena ne gimi kap peibe ziegene chige chunage policeme ramme ngkau tâtewbe ne chige kakeleu mei kacheube du ze kemat che lamui lei ze kacheu de lei. Chuna ting ge Israel kedeime nai Hamas kedei kakge keleu ze kebuak che bambe ge, Hamas kedeime ne Israel kedei ge attack tew gaibe gene mina hang 700 sonu du ki ze Israel kedeime penui keringbe je ga chang de lei ze kacheu de lei. Zai chige Hamas kedeime ne Israel kedei ge attack tew gaibe gene Nepalime mina hang 10me du penui keringbe je ga gai de lei ze acheu zai America kedeime du misongga ze chige keleu ze kebuak che bambe ziegene peu lak che lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige Israel kedeime nai Hamas kedei kakge chunage keleu ze kebuak che bambe ziegene Israel ge Indiaramme chige leusi ketei ze bamme ramme du ze Indiaram gu governmentme penui du ze rescue ze tewpat gu lei ze kacheu de lei. Zai chunage chige Israel kedeime nai Hamas kedei kakge keleu ze kebuak che bambe ge Hamas kedeime je Israel kedei ge henapoine hebuane ramme benai a kechîng pau paime du ne penui nchat lu ze chige keleu ze kebuak zai penui keringbe je tew ngga kangkie de lei ze kacheu de lei. Chunage Israel kedeime nai Hamas kedei kakge keleu zai kebuak che bamme kakge ze Indiaramme chi Israel kedei ge bam lu ze leisi ketei ze bamme mina poine mina hang 27me du ze rescue tewpat gai lu ze Misra kedeime teikeu chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige henapoine mina hang 27me du Israel kedei gene rescue tewpat gai lu ze Misra teikeu chang gaibe ze North East India Meghalaya Stateme lei ze kacheu de lei. Zai penui je rescue ze i ne ze tewpat nchi gai lu de lei kacheube sam ze Meghalaya State gu Chief Minister ne rangchi chiak ze rang gai de lei. Ndamai tingnai mikpui ge Indian Air Force Day loriak 91 foundation ze i ne ze bam gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige naikum tingkum kum 2023 Indian Air Force Day loriak 91 foundation bambe ge IAF bandme bau gu ne penui leu seibe zai penui ruak keyibe ne leu keyibe Deshbhakti, Maa Tujhe Salaam zai Teri Mitti Mein Mil Jawan aibe ramme ze penui ne live performance ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Indian Air Force Day bambe ge naikum tingkum kum 2023 kum ge du air show bambe ziegene chige helame ne zai kedeu kedeume ne chige air show bambe ge ze pi ra hangge mina lak 20 sone du ki ze live performance ze pi ra hanggene wangdui gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige air show ze bam mi ze du bam keu gai zai naikum tingkum kum 2023 kum ge Indian Air Force Day loriak 91 foundation bamme mai ge Indian Air Forceme gu hepi paî ze du lei gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak che chige naikum tingkum kum 2023 Indian Air Force Day bambe ge parade tewbe ge du Women Officer Selja Dani kacheube pui ne parade gu command du ze du chi mpuimi ne kansi de lei ze kacheu de lei. Zai mpuimi ne aigumbe kansibe naikum tingkum kum 2023 gene mpuimi ne aigumbe ge kansibe ze railang re lei ze kacheu de lei. Indiaram gu Defence Minister Rajnath Singh nzimai hebaikeu zi 9 tingkum kum 2023 mai ge France kedei benai Italy kedei hangge pa bei ze tewtat de lei ze kacheu de lei. Zai chunage chi Israel kedei benai Hamas kedei kakge keleu zai kebuak ze bamme kakge Rajnath Singh pa hela tebei tewpatbe ze petau di kakesangbe zai kedei kena kakge ze tesibe zai lung katenaibe chi zai chirunne mak ze ai kedei kena du ze aisune du peran tew nchi gai ra hangge chige misongga ze samki kedi kedibe ze hekikeu gu lei ze kacheu de lei. Zai Rajnath Singh ze chige tebei tewbe ze hebaikeu zi 9 nzimai tingnaimikpui gene wang kakdaibe hebaikeu zi 12 riak kechangbe pa hela foreignme bam gu lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2023 cricket chuna World Cup nta tat che bambe ge railangbe match ge Indiaram kedeime ne Australia kedeime du ze duipat mi kesang ze duipat de lei ze kacheu de lei. Zai Australia kedeime ne Indiaram kedei kakge kantabe ge Indiaram kedeime ne Australia kedei taige wicket seruk ne duipat zai ngampat de lei ze kacheu de lei. Zai chige Rahul ne du chakka la kai du ze Australia kedeime taigene Indiaramme ne duipat ra hangge pa ne du pelai kai ze nta gai ze Virat Kohli ne run 806 ze teleu gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram ge leusi kaketeime board exam peime hangge mesuibe sam tingtiane tingtie ge board exam ze pa tingkum ge lona lona ze peipeube kau da kane leusi chunane Education Ministryme ne pa tingkum ge board exam ze lokat rune pei ra hangge penui ne kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize pa tingkum ge lokat rune board pei rabe lam ge Education Ministryme ne kamkeu gebe zane pa tingkum ge lona board exam pei gai dezaine napoine ramme ze exam ge pass tew lak zai aigum gai dezaine penui leusi kaketeibe ze sia di zai leusi ge ze penui lung ze kai ta di dibe ziegene aize pa tingkum ge lokat rune board exam pei ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Afghanistan kedei ge ndamai tingnaimikpui ge ketei ka'nchibe wangbe gene chuna riak kechangbe ziemmena changname peirei ze penui keringbe ze ga chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige ketei ka'nchibe wangbe ze 6.2 ketei ka'nchibe wang de lei ze kacheu de lei. Zai Afghanistan kedei ge chunage Taliban kedeime ne penui suisui tew zai penui ne penui gu rezie gene tat che bambibe ziegene Taliban kedeime ne kedeirime du du chunage Afghanistan kedei ge ketei ka'nchibe wangbe gene mamro keki ze sia dibe ziegene chige nga ra hangge du penui ne kedeirime du ze kiam gai de lei ze kacheu de lei. Zai Afghanistan kedei ge aize ketei ka'nchibe wangbe ze kunta kakechum lungki gene lo seruk ze ketei wang de lei ze kacheu de lei. Zai Herat gu kelo seruk lui ze ketei ka'nchibe wangbe gene sia kam di de lei ze sa lei. Chunage Israel kedeime nai Hamas kedeime kakge keleu zai tesi sia zai hereitew ze bambe kakge ze Israel kedei du nga ra hangge Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne rang gai de lei zai pe gu Twitter ge du tweet tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai Israel kedei du chunage nga ra hangge kedei kedi kedi zai kedei peran kechibe ramme pesua wang gai ze lamui lei ze kacheu de lei. Britain kedeime ne du Israel kedei du nga gu lei ze acheu zai chirun mak ze kedeirei ge kedei peran chilangbe America, United States of Americame ne du Israel kedeime du nga ra hangge rang gai zai chirun mak ze hereitewbe meru ramme du misongga ze America kedeime ne Israel kedeime hangge lang gai ne lei ze kacheu de lei. Namai hebaikeu zie 10 tingkum kum 2023 hegî mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimikpui ’nsangne video du ’nchâ ze pi gai zai ’ngking gai bambibe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.